Ai. Sendok. Sendok. Madu, madu. Shalom. Pak Ika, bisalah kita mulai ya. Boi ma, Bang. Ya. Iya. Salam ma hubanta haganup. Salam sehat. Selamat tahun baru tene. Mamungkah tahun 2022. Jadi sonari, na parlobei holi mandoding siapa i tonggo hubani wakil porhangerta. Siapa i holi langsung wakil porhangerta holi padaskon ambilan tanggal 16 Januari 2022. Ya, ibere nami ma panorang hubani wakil porhangerta. Ya, mandoding hita. Mattin ni in do hape. seng ijin ujung ni goluh ni na porsaya. Sai hagoluhkon ma in mandurang hajengeson, ase sonang hanami jin dob Tonduy Hasintongan. Pinarayakni do in pasirsir haluahon, janah damei uhurni jumpahan hagoluhan. Mau ada kayak gini dia, mau ada kayak gini. Bapa i surga ibagas Tuhan Jesus, malas uhurnami tongon Tuhan, bani padanmu na majenges in ale Tuhan. Anjaha boi homa ialami hanami bani panorang on, padan na sarupa na dob ijalo hanami bani tahun-tahun na lewat. Boi homa ijalo hanami, ihaporsaya hanami das hubani panorang on. Tuhan, domma tumpu hanami marhiteihon ni Zoom meeting na laho mamungkah sermonnami bani tahun 2022. Ase Ham ma na masu-masu, layur holi haganupan sermonnami setiap ari Kamis das hubani bulan Desember, ase ibagas na ringgas hanami haganupan ale Tuhan, mandihuti sermon, anjaha marhiteihon ni in ale Tuhan, martambah pangarusionnami, pambotohnami, anjaha tambah mabiar hanami hu Bamu, anjaha itandai hanami Ham ibagas hasintongan ale Tuhan. Hasomannami na lape mandihuti, na lape bergabung, mangindo hanami ase Ham na masu-masu sidea, ase ibagas haganupan horja pakon kesibukan ni sidea, boi sidea ale Tuhan rup pakon hanami bani sore on ale Tuhan. Sebagai majelis jemaat pakon calon sintua pakon calon syamas na dob itodoh Ham i gerejamu. Iondoskon hanami sermonnami mulai awal, pertengahan hingga akhir ni holi ale Tuhan. Ase Ham ma na masu-masu, anjaha lang ilopas hanami sura-sura ni sibolis na laho mangganggu sermonnami, apalagi merebut kebenaran firman Tuhan humbani uhurnami. Itolak hanami sagala kuasa-kuasa in ale Tuhan. Pasu-pasu Ham haganupan jaringan listrik pakon internet, ase boi homa marfungsi ibagas na dear. Tarpuji ma Ham Tuhan, ibagas Jesus hanami martonggo. Amen. Silakan Pak Ika. Ya, Bang. Bentar. Gimana ya? Oke, bani panorang on hanami mambobanhon untuk tanggal 16. Kak Erlina, Kak Erlina. Mau hojot hijau pupus LD 100, tinggal satu. Bayangin Kak, LD 110 yang habis 100. Masuk online. Bisa kelihatan ya, Pak Dela ya? Hojot hijau pupus LD 100. Oke. Ya, humbani Psalmen 36 ayat 6 das hubani 11, 11. Topik mingguan ai ma paridop ni uhur janah sintong do Naibata. Paridop ni uhur anjaha sintong do Naibata. On ma topik mingguan na ibere marhitei ni susukkara bani Minggu tanggal 16 tene. Ya, ibasa hanami bani bahasa Simalungun. Ham Jahowa, sundol do ronsi langit idop ni uhurmu, anjaha hasintonganmu das do bani hombun. Songon dolok ni Naibata do toguh ni hapintoranmu, anjaha songon bah ni laut na so tarsibar do panguhummu. Ham do sipaluah jolma pakon pinahan, ale Jahowa. Mantin ni in idop ni uhurmu, Ham Naibata, ilinggom ni habongmu do marlingot anak ni jolma. Ibosuri sidea do dirini bani taboh-taboh ni rumahmu. Ipainum Ham do sidea humbani bah harosuhmu. Ai i lambungmu do bah tubuh hagoluhan, ibagas haliharonmu iidah hanami haliharon. Torus ma patuduhkon Ham idop ni uhurmu bani na mananda Ham, ampa hasintonganmu bani sibujur uhur. Ai ma dasni. Hita haganupan, jelas do bani ayat 1 bahasa Mazmur on atau pe Psalmen on, ai ma Psalmen ni Raja Daud. Ya. Psalmen ni Raja Daud, na itulis ni Raja Daud tene. Anggo idah hita bani ayat 6 ai, bai ayat 6 ai ihatahon Ham Jahowa sundol do ronsi langit. Sundol atau sundol, ya. Artini on, anggo naik angkot hita, ra do ulunta sundol hubani langit-langit ni kan, begitulah dia. Sampai ya, das do bani langit-langit ya, sundol das hu atas. Anjaha hasintonganmu das do hubani hombun. Piga-piga hal na boi idah hita ijon, bahasa Daud membandingkon karakter ni Naibata pakon alam. Ya, mase bani alam halani ai do na boi ididah hita kan. Halani ai do na boi ididah hita. Karakter ni Naibata lang boi ipados pakon jolma atap pe na binahen ni jolma, atap pe na program-program na ibahen ni pamarentah. Ya. Lang ipados sonaha idop ni uhur ni Naibata dos pakon raja on nini, atap pe dos pakon presiden on, ya, bukan, ya. Tapi hubani alam na memang boi idah hita sonaha kehebatanni tene. Na parlobei idah hita ijon, langit pakon hombun. Das bani panorongon lape adong ukuran sadia tinggi ni langit kan. Lape nibotoh sadia tinggi ni langit. Jadi anggo bani bahasa Ibrani sebut ad sehakim, langit itu dapat diartikan sebagai surga. Artini surga ijon ai ma wilayah kekal di atas semua ruang yang terlihat, ya. Jadi anggo adong na paling tinggi idah hita, ya, sadihani pe lape ai. Anggo iimbangkon hubani langit tene, atap pe surga ai. Jadi biasani hita pe pakatahon surga kan i atas do. Ija do surga ai, i atas. Jadi itu adalah dapat diartikan sebagai surga kekekalan, ya. Jadi ijon idah hita sebagai hubunganni, bahasa idop ni uhur ni Naibata itu bersifat kekal. Idop ni uhur ni Naibata tidak ada yang bisa menghalangi. Tidak bisa dipengaruhi oleh apapun. Jadi anggo i huta nami, ase dapot siaran ni TV, manuni ibaen ma pemancar relay hun Simarjarunjung. Baru ma dapot siaran. Nah, anggo lang, dong relay hun menara Simarjarunjung, lang adong dapot siaran TV. Nah, ai ma hinan anggo pakai TV antena na biasa tene. Jadi anggo idah hita nangkon ai idop ni uhur ni Naibata, sundul do ronsi langit, ya, tontu on menandakan bahwa pancaran kasih Allah itu, ya, bisa diterima oleh seluruh alam, bisa diterima oleh seluruh isi dunia. Jadi lang adong na boi menghalangi tene. Sonai ma gijang ni, sonai ma hebat ni idop ni uhur ni Naibata das hubani hita halak na porsaya tene. Na paduahon, songon dolok ni Naibata do toguh ni hapintoronmu. Ya. Hapintoron itu kebenaran. Jadi dolok batu atau batu karang, batu karang yang teguh, ya, ini teguh ya, lang adong boi goyah dia, tidak tergoyahkan. Atau secara politis tidak bisa kompromi. Ya, halani teguh dia kan. Aha pe lang boi na manggoyang dolok da. Anggo bayangkon hita dolok na i Seribu Dolok misalnya, Dolok Singgalang do ai kan. Aha ma na boi menggoyang ai? Tidak ada yang bisa. Tidak bisa dipengaruhi oleh apa pun. Bahkan tekanan pengusaha, penguasa, pemerintah ya, orang-orang kaya misalnya, atau netizen. Sonari on kan rame ya. Begitu banyak ciutan netizen, ya, bisa mempengaruhi kebenaran. Tetapi kebenaran Allah itu, dia seperti batu karang teguh, tidak tergoyangkan, ya, tidak tergoyahkan. Allah itu berintegritas. Ai ma hapintoron ni Naibata, anggo idah hita bani ayat 7a ai tene. Panguhum ni Naibata bani ayat selanjutni ai, 7b, ihatahon, anjaha songon bah ni laut na so tarsibar do panguhummu. Ya, anggo domma masuk hubani hakim, ya, hakim, tentu hakim ini butuh bukti-bukti, butuh penelusuran, naha do sasintongni kejadian ai, ya. Jadi anggo ijon ihatahon, igambarhon oleh Raja Daud, pemazmur, bahwa penghakiman Allah itu songon bah ni laut, ya. Artinya di sini penghakiman Allah sangat dalam sekali, ya. Penilaiannya atas sesuatu sangat menyeluruh sehingga patut dipercaya. Nah, ini dia. Secara menyeluruh, dalam sekali, meneliti sampai ke bagian yang paling dalam, yang tidak terlihat oleh manusia. Karena apa? Karena tidak ada yang tersembunyi bagi Tuhan. Tidak seperti penghakiman manusia. Kalau manusia kadang hanya luarnya saja, ya, sedalam kulit nih, anggo kulit, anggo idah hita kulit ni tanganta misalni, anggo kulit ni tangan, ya, setebal apalah kulit tangan kita? Hanya terbatas kepada yang terlihat oleh mata. Nah, jadi lang songon ai penghakiman ni Naibata, anggo penghakiman ni Naibata, panguhum ni Naibata, songon bah ni laut na so tarsibar. Ya, bagasnya penelitiannya itu menyeluruh sehingga kita patut mempercayai karena memang haruslah demikian, ya. Dob honsi ai, idah hita bani ayat 7c, Ham do sipaluah jolma pakon pinahan, ale Naibata. Jadi ijon halani domma songon ai sonaha idop ni uhur ni Naibata, sonaha gijang ni nongkan, sonaha kokoh ni kebenaran ni Naibata, pakon panguhum ni Naibata sonai ma bagasni. Pemazmur das hubani sada kesimpulan bahwa Jahowa do sipaluah, bahwa Jahowa do na boi mambere kehidupan, mambere kebutuhan, keamanan, kenyamanan hubani haganup jolma. Bukan hanya jolma anggo bani ayat 7 ai ihatahon tene, pakon pinahan do, pinahan pe. Jadi jelas ijon motivasi ni Raja Daud ai ma ase porsaya hita, meneguhkan kita, khususni bani tahun baru on, ase porsaya ma hita hubani Naibata, porsaya ma hita hubani pertolongan, pangurupion, pakon panoguon ni Naibata. Mungkin sada kesaksian humbannami, bani akhir Desember, tanggal 19, hanami laho perjalanan keluar kota na do. Kita persiapkan segalanya, kita juga persiapkan mobil karena jalan darat. Tanggal 17, tanggal 16, Bapa Inang, tiba-tiba mobil yang akan kami bawa ini muncul tanda indikator bahwa mesin panas. Ya, hanya 5 menit. Hanya 5 menit dia muncul, ada tanda merah di dashboardnya itu. Wah, kami bawa ke bengkel. Di bengkel tidak ada masalah apa-apa, mesin tidak ada masalah apa-apa. Tetapi saran dari bengkel, dinamo harus diganti. Hanya 5 menit. Jadi tanggal 16, tanggal 17, 18, tidak ada terjadi apa-apa. Tetapi karena sudah ada nasihat daripada bengkel, maka kita ganti dinamo kipasnya. Coba Bapa Inang hita haganupan, sampai saat ini saya meyakini itu adalah pimpinan Tuhan. Coba kalau di tengah jalan kami itu terjadi hal overheat di mesin, maka nggak sampai-sampailah kami ke tujuan. Tetapi rupanya Tuhan mendahului itu. Diberikan tanda sebelum kita berangkat, sehingga ada kesempatan untuk mengganti dinamo mobil itu, kipas ya, dinamo kipas. Jadi akhirnya perjalanan bisa lancar dan berjalan dengan baik. Jadi Bapa Inang, ibagas pangarusion nami bahwa idop ni uhur ni Naibata sonai ma bagasni, sonai ma tinggini, sehingga sebenarnya anggo ra hita, ya ini ya, anggo ra hita, Tuhan itu pasti menuntun jalan kita. Tuhan itu akan menetapkan jalan-jalan kita. Anggo ra hita tangi-tangi hubani hata ni Naibata. Bahkan sahalak hasoman nami seperdalanan sewaktu di tol, halani domma ngantuk, dia tidak sadar, rupanya di depannya ada truk. Dengan hanya 1 detik, dia bisa celaka. Tetapi ternyata dalam 1 detik itu, dia terbangun sekejap, dia bisa belokkan ke kanan sehingga dia melewati malapetaka. Tentu itu tidak kebetulan, Bapak Inang. Tetapi itulah tuntunan Tuhan. Kenapa tidak ada mobil di sebelah kanan dia? Nah, hal-hal seperti ini harus kita lihat secara iman menurut hanami. Ase tetap hita bersyukur, anjaha tetap hita mangingat, menghitung kebaikan-kebaikan Tuhan, ase semakin hari semakin dohor hita hubani Naibata. Jadi, anugerah Tuhan itu, idop ni uhur ni Naibata ai, setinggi langit. Ya, setinggi langit. Nggak bisa kita tentukan berapa tingginya, ya. Ini sangat berbeda hubani halak na lang mabiar bani Jahowa. Anggo ibasa hita bani ayat sebelum ayat 6 on, ai ma ayat 1 pakon ayat 5. Jadi on sada bagian do sebenarni sonaha goluh ni halak na mabiar bani Jahowa, pakon halak na lang mabiar bani Jahowa. Anggo halak na lang mabiar bani Jahowa, ayat 1 pakon 5, marhusipi do dosa ibagas uhur ni parjahat. Ya, jadi ibagas uhur ni parjahat ai itu selalu dosa. Sementara ibagas uhur ni na mabiar hubani Jahowa, tetap puji-pujian. Nah, ini kan berbeda ya. Seng dong biar dompak Naibata, on ma halak parjahat. Tapi na mabiar bani Jahowa pasti adong do biar hubani tene. Ai iipuk-ipuk dirini do. Ai iipuk-ipuk do dirini ibagas uhurni, paboa seng anjai tardapot hajahatonni atap hagigihononkon ai. Iya. Ya, dia tetap, ah, itu tidak apa-apa. Meskipun ada kejahatan dalam hatinya, oh, itu tidak apa-apa. Tidak akan kelihatan itu, tidak akan lang tardapot on. Ah, iya kan? Kan ada terus ibagas uhur ni parjahat ai. Anggo na biasa ia mangontotoi korupsi misalnya. Dia pasti dalam uhurni, ibagas dirini, pasti itu yang terus. Ia menganggap dirinya hebat untuk menutupi kejahatannya, sehingga tidak menyadari kesalahannya lagi, ya. Guak, bahasa Simbolon guak, artinya kata-kata jahat, pakon ladung do bani pamanganni. Nah, anjaha domma mangadi, berhenti mandalankon horja hasintongan. Na jahat do hansa ipikiri, ipodoman, ya, bahkan di tempat tidur pun yang jahat aja dipikiri. Idompakkon do dalan na masambor. Seng ihagigihon hajahaton. On ma idah hita anggo halak na lang mabiar bani Jahowa. Halak na porsaya bani Naibata, Tuhan memuaskan dengan kualitas terbaik. Anggo bani ayat 8 sampai 10, ididah hita ijai, bahasa ipataridahkon sonaha halak na marpangunsandean hubani Jahowa. Ya. Ayat 8 ihatahon, mantin ni in idop ni uhurmu Ham Naibata. Ya. Ilinggomi habongmu do marlingot anak ni jolma. Nah, ini biasanya ilinggomi habongmu ini sangat, sangat gampang kita lihat bani dayok, ya, indung-indung, ya, yang baru menetas anak-anaknya, kan gitu kan. Begitu ada ancaman langsung masuk ke habongnya kan. Nah, langsung iringkupni sehingga aman memang. Lang adong taridah. Nah, demikianlah idop ni uhur ni Naibata itu. Nah, mungkin pakon kesaksian nami nangkon ai, ilinggomi habongni do hita. Ya, ilinggomi habongnya. Sehingga ada keamanan, kenyamanan, tentram. Nah, mantin ni in idop ni uhurmu. Ayat 9, ibosuri sidea do dirini bani taboh-taboh ni rumahmu. Ipainum Ham do sidea humbani bah harosuhmu. Jadi bukan hanya dari segi keamanan, tetapi ibere do homa nutrisi makanan dengan kualitas terbaik. Ya, taboh-taboh. Ya, ini menyatakan bahwa berkat-berkat Tuhan itu adalah yang terbaik, ya. Ai i lambungmu do bah tubuh hagoluhan, ibagas haliharonmu iidah hanami haliharon. Ya, ini menunjukkan hal-hal kekekalan, terjamin. Jadi ketika kita porsaya hubani Naibata, bukan hanya kita aman, nyaman, tentram di dunia, tetapi kekekalan juga kita terjamin. On ma goluh ni halak na porsaya, anggo bandingkon hita pakon halak na so porsaya nongkan, itu sangat kontradiksi tene. Jadi sebagai bahan diskusi hubanta, nah, jadi mungkin dari bahan diskusi holi akan muncul perenungan-perenungan hubanta, halani on sermon ya, supaya kita aktif semua. Gambaran ni jolma na lang porsaya bani ayat 1 pakon 4, pakon halak na porsaya bani ayat 8 sangat berbeda. Domma nangkon ai ipadaskan nami tene. Pertanyaan berikutnya adalah, sonaha do na porsaya bani Tuhan? Mase boi muncul pertanyaan on, sonaha do na porsaya bani Tuhan, halani bahat atap dong ope halak Kristen, termasuk anggota kuriata, manggoluh bani hahurangan, manggoluh bani hagobiran pakon na legan. Padahal sonai ma bagas ni holong ni pakon hasintongan ni Naibata. Ya, ini kan Jadi pertanyaan do hubanta on. Ipelajari hita bahasa holong pakon hasintongan ni Naibata begitu luar biasa. Tetapi kenapa kita orang percaya, ya, dong ope atap pe masih ada yang belum mengalaminya? Ai ma nini uhur nami, Bang Surya, sebagai pengantar untuk diskusi bani sermon on. Terima kasih. Ham ma jadi moderator. Ya, terima kasih ma hubani wakil porhangerta na dob padaskon hatorangan ni ambilan bani tanggal 16 hubani Pasalmen 36 ayat 6 das hubani 11. Terima kasih tene. Boi adong piga-piga hal na sihol idiskusihon hita. Ai ma na parlobei, naha do hita pataridahkon sebagai halak na porsaya hubani Naibata. Na paduahon, aha do na idompakkon hita dengan pilihan-pilihan nangkon ai hubani ayat 1 das hubani 4, sada gambaran hubani halak na lang porsaya. Siap ai icatat hanami hubani ayat 8 das hubani 10, gambaran hubani halak na porsaya. Naha nangkon ai domma ipatorang, taridah do perbedaan ayat 1 das hubani 4 pakon sambat ni tene. Ya, jadi domu hubani sukun-sukun ai nangkon ai, ibere hanami ma panorang, boi haganup hita mambere aha na idapatkon hita humbani ambilan bani Pasalmen 36 ayat 6 das hubani 11 tene. Ya, ise humbanta, bere nami panorang. Silakan. Lang pala itodoh goran ni tene, hita ma nionjar ni uhur. Aha na dapot hita marhitei hata ni Tuhan, ai ma i-share hita. Ya, ise humbanta. Sintua Rap Mulia, Bang. Ya, silakan. Bapak Gisela, silakan. Unmute-kon ham speakermu, Pak Gisela. Ya, anggo idah hita daripada oleh Jesri, bagaimana misalnya songon i ilustrasi nangkin bagaimana misalnya hita hundul di sudako tapi sundul ulutta hu atas, ya kan. Jadi begitu besarnya rupanya kuasa Tuhan itu melindungi kita, kan gitu ya kan. Dohor do hape sorga ai, dohor do hape pasu-pasu ai. Cuma kadang-kadang hita anggo hundul on do ipanggendek hita badanta songon on kan, ase lang das hu atas kan. Nah. Tapi anggo Tuhan rupanya itu selalunya dekat dengan kita sebenarnya. Dohor do pasu-pasu ai, dohor do, apa namanya, perlindungan itu. Cuma kita selalu menjauh daripada Tuhan gitu kan. Jadi songon hanami sangat merasakan do songon on kan, ada hal-hal yang tertentu yang kadang gobir. Tetapi Tuhan selalu memberikan solusi yang terbaik ibagas ulutta on. Sonai do hanami ijon kan, i rumah tangga nami. Gati do gobir masalah keuangan misalnya kan. Tapi di luar apa kita, pengetahuan kita, rupanya Tuhan selalu memberikan solusi-solusi. Jadi istilahnya Tuhan percaya saja, berdoa selalu bagi kita. Sonai ma, terima kasih. Ya, terima kasih. Jadi nangkon ai sebagai aplikasi tene. Naha do hita pataridahkon goluh sebagai halak na porsaya. Ai murah do mangkatahon, tapi mandalankon on do songon na dob iseringkon humbani Bapa Sintua Rap Mulia nangkon ai, domma ibogei hita haganup tene. Jadi memang kekhawatiran boi do salah sada mambahen hita gabe Anggo bani lagu ai kan, tiap langkahku diatur oleh Tuhan. Ada saatnya kita mungkin adong panorang haporsayaonta tiba-tiba lemah. Aha do mambaen ai lemah? Ai ma salah sada nangkon ai domma ipatorang Bapa Sintua rap mulia marhitei langsung goluh ni sidea ibagihon hubanta. Ya, terima kasih ma. Na mangihut ise-use sambil mangurupi sada pakon na lain tene. Semakin bahat na mambere kesaksian, mungkin semakin bahat kita mangidah hata ni Tuhan dari piga-piga pemahamanta. Silakan. Ise-use? Iya, paima lape dong tene. Jadi goran ni topik mingguta ai ma, anggo itorih hita bani susuk karatta tene. Paridop ni uhur janah sintong do Naibata. Jadi, anjon pataridahkon bahwa hita boi manggoluh hanya dengan satu sumber, ai ma humbani Naibata sandiri. Domma ipatorang wakil parhangerta nangkon ai. Jadi, hidup kita bersumber dari sumber hidup itu sendiri. I luar ni ai, lang dong hita boi mandalani goluh, anggo hita mangandalhon marpangunsandean hubani kekuatanta. Ai ma nidahkan nami sada inti ni humbani Pasalmen 36 ayat 6 das hubani 11. Otik mungkin i-share hanami bani ayat 10, ibasa hanami bani ayat 10 ijai. Ai i lambungmu do bah tubuh hagoluhan, ibagas haliharonmu ididah hanami haliharon. Hanjon patorangkon bahwa mangidah humbani kacamata ni Naibata i haganup naha hita mandalani goluh on. Naha do boi hita mangidah aha na terjadi bani goluhta ibagas kacamata ni Naibata. Songon nangkon ai kesaksian ni na dob ipatorang nangkon ai, bani paima berangkat nangkon ai, adong sada hikmat ibere Naibata mangidah aha na lang boi ididah hita. Ai ma na idahkan nami nangkon ai. Jadi bani ayat 10, bani studi Bible na lain na ibasa hanami, i luar studi Bible NIV, ihatahon ijai songon on. Naibata adalah sumber hidup dan sumber kerohanian hidup kita. Jadi dalam konteks Johannes 15 ayat 1 das hubani 7 igambarhon songon sada gambaran bahwa pokok anggur dan carangnya. Ija carang tidak akan berbuah kalau tidak tinggal di dalam pokok anggur itu. Ai pataridahkon, ada satu relasi yang sangat kuat antara halak na porsaya pakon Naibata sebagai sumber hidup dan kehidupannya. Jadi i luar ni Naibata, kita tidak dapat berbuat apa-apa. Anggo itorih hita dalam konteks Johannes 15, masalah halani ibagas Naibata do hita boi mangidah, ihatahon ijai bani ayat 10, ibagas haliharonmu ididah hanami haliharon. Artini boi mangidah haliharon, sedo humbani dirinta, tapi humbani Naibata sumber haliharon ai. Jadi dengan kata lain, memahami juga firman Tuhan, sedo marhitei utok-utokta, tapi marhitei Tonduy Napansing na dob ilak ibagas uhurta. Jadi ai ma idahkan nami sada poin, perbedaan ni halak na lang porsaya, ayat 1 das pakon 4 ai, pakon halak na ibagas Tuhan. Jadi halak na ibagas Tuhan ai taridah ma bahwa ia memandang segala sesuatu humbani kacamata ni Naibata. Songon sada nangkon ai ipatorang hanami gambaran songon pokok anggur dengan carangnya. Ija carang tidak mungkin berbuah kalau tidak tinggal melekat pada pokok anggur. Halani hunjai do kehidupanni. Ai ma nidahkan nami otik bahwa sebagai halak na porsaya, Mari kita terus memiliki relasi yang terus-menerus dengan Tuhan. Lang masalah pambotoh, tapi mangkagoluhkon hata ni Naibata ibagas goluhta ari-ari sebagai sahalak parhorja hita. Ai ma otik mungkin tambahan marhitei sukun-sukun na dob ipadas nakonai hatorangan ni ambilan na parlobei. Iondoskon hanami hubani hasoman na legan. Ase sharing hita tene. Dong pe panorangta 8 menit nari. Ise humbanta? Ya Bang, bani au Bang. Silakan hubani Bapak Kesia. Iya, jadi kalau aku lihat dari ayat 6 sampai ke 8 adalah bagaimana Daud mengajar kita untuk apa yang kita percaya tentang Tuhan. Bagaimana kita mengenal Tuhan, seperti apa Tuhan itu bagi kita. Karena di sana kan dikatakan bahwa ya Tuhan, kasih-Mu sampai ke langit dan seterusnya. Itulah pengenalan Daud kepada Tuhan. Sehingga bagi saya adalah, iya ya, Tuhan itu seperti apa saya bisa menggambarkan kasih Tuhan kepada saya sampai dengan hari ini. Nah, ketika kita percaya bahwa Tuhan adalah sumber dari segala sesuatunya, maka bagaimana kita bergantung sepenuhnya kepada Tuhan. Dikatakan di ayat 8 atau 9, mereka mengenyangkan dirinya dengan lemak di rumah-Mu. Berarti memang Tuhan adalah sumber dari segala sesuatunya. Pengakuan dia, pengakuan Daud bahwa Tuhan adalah sumber dari segala sesuatunya, dia bergantung sepenuhnya kepada Tuhan. Engkau memberi mereka minum dari sungai kesenangan. Jadi benar-benar dia menyadari bahwa, Daud menyadari bahwa memang Tuhan adalah sumber dari segala sesuatu, sehingga dia bergantung penuh. Nah, di sini saya juga melihat bahwa di ayat 12 dan 13, ayat 11, ayat 10 dan 11, bahwa Tuhan juga Allah yang setia dan adil ya. Karena di sini dikatakan, janganlah kiranya kaki orang yang congkak menginjak aku dan tangan orang fasik mengusir aku. Lihat, orang-orang yang melakukan kejahatan itu jatuh, mereka dibanting dan tidak dapat bangun lagi. Jadi menurutku itu adalah bagian dari pekerjaan Tuhan. Gitu. Jadi bukan aku, bukan siapa, tapi bagaimana Tuhan juga sebagai Allah yang setia dan adil juga bukan tidak peduli. Kadang-kadang kita ketika melihat bahwa orang yang kita tahu tidak setia, tidak ini, dia bisa lebih sukses dari kita, dia bisa lebih baik dari kita secara duniawi orang melihatnya. Tapi mungkin itu adalah kebahagiaan semu sementara saja ya. Tapi kita tidak tahu bagaimana nanti akan ke depannya seperti apa. Tapi di sini saya melihat bahwa poinnya adalah bagaimana kita mengenal Allah itu sebagai apa. Lalu ketika kita percaya bahwa Allah adalah sumber, bagaimana kita bergantung sepenuhnya kepada Tuhan. Dan juga yang ketiga adalah kita menyadari bahwa memang Allah itu Allah yang adil dan setia. Itu Bang, dari aku Bang. Pak Kesia, ada beberapa hal nakonai pala iulaki hanami, tapi icatat hanami, mengenal siapa Allah yang setia kepada kita. Ai na itakap hanami nakonai. Jadi ibagas pengenalan akan Allah itu, ibagas Kristus, ijai ma taridah holong ni Naibata hubanta, parramoti ni Naibata ibagas goluhta, songon na ipadas ni Bapak Kesia. Ise use humbanta, 5 menit nari paima iondoskon hita hubani Bapak Wakil Porhangerta. Silakan. Humbani na hanjuma, Kak. Na hanjuma, silakan, Kak. Anggo dong. Silakan hubani Kakak na hanjuma. Paslah dulu. Iya, Kak, terima kasih. Ah, ikut aja. Iya, Kak, terima kasih. Ya. Ise, ise. Hubani Bapak Wilson. Pak Wilson. Pas, Bang, pas. Pas lobei, Pak Wilson. Iya. Iya. Ya, pas. Iya, terima kasih. Iya, Bang. Iya. Pas, Bang. Pas. Ise use. Hubani sektor onom nakonai sahalak nari use, Bapak Aurel. Silakan, Pak Aurel. Anggo dong. na boi share ham, humbani Psalmen 36. Silakan, Pak Uriel. Pas lobei, Bang. Ya, pas. Terima kasih. Ya, terima kasih, Pak Uriel. Ise use? Baiklah, pala ipaksahon tene anggo lang dong, ia do manakkonai, tading mandalankon mando, marhitei sukun-sukun nakkonai na ipadas ni sharing hata ni Naibata marhitei wakil parhangerta tene. Ia iondoskon hanami ma hubani wakil parhanger nami, sebagai catatan hubanta, kira nami panorang. Ya, terima kasih. Jadi domma dong piga-piga masukan termasuk kesaksian bani Lae Rap Mulia tene. Nah, boi menambah pemahamanta hubani Mazmur atau pe Psalmen on tene. Jadi na porsaya hubani Naibata itu adalah orang-orang yang memang menerapkan firman Tuhan hubani goluhni. Kan na do. Nah, jadi tidak hanya secara teoritis ataupun tidak hanya kagum akan firman Tuhan. Kita bisa saja mengetahui firman ini, tetapi tidak terjadi pada hidup kita. Itu kenapa? Karena kita tidak hidupi firman itu. Anggo bani ambilan tanggal 26 ai kan, firman itu menjadi daging nini kan. Lape menjadi daging firman ai banta, Tuhan ai. Artini belum menjadi bagian kita. Hanya sebagai firman itu hanya seperti sejarah bagi kita kan. Iya. Idah kita sonaha halak Israel ituntun oleh Tuhan marhitei Musa, ya. Ataupun sonaha keluarga Abraham na sonari basa hita bani na membasa Alkitab setahun ya. Kita tahu bahwa keturunan Abraham itu dituntun oleh Tuhan. Hanya sebatas sejarah. Oh, hebat kali Tuhan itu ya. Martuah ma Abraham. Tetapi bukan kita klaim firman itu untuk diri kita sendiri. Mungkin ini yang perlu ke depan. Harus kita klaim juga firman itu terjadi pada hidup kita. Kalau firman menjadi daging, maka firman itu juga harus ada dalam diri kita, ya kan? Nah, jadi hal-hal seperti itu biasanya yang membuat kita semakin mempercayai Tuhan, membuat hidup kita dipimpin oleh Tuhan. Bapak Inang hita haganupan, ada hal-hal yang di luar kendali kita dalam hidup kita. Tetapi ketika kita percaya kepada Tuhan, maka Allah akan mengambil alih hal-hal yang tidak atau di luar kendali kita tadi. Itu tidak kebetulan itu. Seperti kami itu tidak kebetulan itu. Tapi saya percaya itu adalah pimpinan Tuhan sehingga kami bisa terhindar dari kesusahan, ya kan? Terhindar dari hal-hal yang tidak baik. Nah, kemudian Allah itu ingin supaya kita hanya berpengharapan pitah hubani Naibata. Ya. Ini kemungkinan yang membuat juga sehingga percaya katanya itu tidak betul percaya 100% ya. Kenapa? Kita masih memiliki pengharapan di luar Tuhan. Ya kan? Masih memiliki pengharapan kepada orang lain. Nah, sehingga kita tidak sepenuhnya percaya kepada Tuhan. Itu sebenarnya ya. Sehingga Allah tidak menghendaki hal seperti itu. Yang dikehendaki Allah adalah seperti Mazmur tadi, bahwa kita berpengharapan penuh pitah ya, hubani Tuhan. Nggak ada yang lain. Karena kalau yang lain itu mengecewakan. Tidak ada kebenaran, kesetiaan manusia seperti gunung batu. Ya. Tetap akan goyah ketika ada hal-hal yang lain, kan gitu kan. Percayalah kepada Tuhan, karena Allah itu tidak akan mengecewakan. Roma 10 ayat 11 kan. Barang siapa yang percaya kepada Dia, maka tidak akan dipermalukan, tidak akan dikecewakan. Sebagai penutup, saya kutip Mazmur 37 ayat 25. Mazmur 37 ayat 25 mengatakan seperti ini. Ini kesaksian daripada Daud. Dahulu aku muda, sekarang telah menjadi tua. Tetapi tidak pernah kulihat orang benar ditinggalkan atau anak cucunya meminta-minta roti. Wah, ini luar biasa ya. Tidak pernah kulihat orang benar ditinggalkan, ditinggalkan Tuhan, atau anak cucunya meminta-minta roti. Jadi on ma keyakinanta Bapa Inang, ase marhitehon firman Tuhan ini, sermon ini, kita juga diteguhkan supaya kita hanya berpengharapan pitah hubani Tuhan, maka Tuhan akan bertindak memberikan yang terbaik bagi kita. Terima kasih, selamat sore. Ya, terima kasih ma hubani wakil parhangerta tene na dob mambere hatorangan ambilan bani tanggal 16, minggu paduahon dob Epipanias. Sonari toruskon hita, ai ma ambilan tanggal 23. Buka hita susuk karatta, ambilan tanggal 23. Ai ma minggu patoluhon dob Epipanias, humbani Lukas 4 ayat 14 das hubani 21. Minta tolong hanami, ase hanami holi share screen da, Pak Ika. Abang sudah co-host itu, Bang. Iya. Ya, torih hita ijin. Jadi, ibasa hanami, torih ihuti-huti hita tene, lang ibaen hanami bani screen. Ai ma Lukas 4 ayat 14 das hubani 21, ambilan tanggal 23. Jesus mulai marhorja i Galilea, pangajarionni i Nasaret. Jadi, mulak ma Jesus hu Galilea, ibagas hagogohon ni Tonduy ai, anjaha sar ma baritani bani ganup nagori na inggot. Mangajari do Ia bani parguruan ni sidea, anjaha haganup do mamujisi. Jadi roh ma Ia hu Nasaret, huta hagogodanganni ai, mangihutkon hasomalanni masuk ma Ia hu parguruan ai sanggah ari Sabat. Anjaha jongjong ma Ia laho mambasa. Jadi ibere ma hubani buku ni Nabi Jesaya, iungkab ma ai, gabe jumpahsi ma na tarsurat sonon. Tonduy ni Tuhan in do sogop hu bangku, ai iminaki do ahu, laho mangambilankon ambilan na madear bani halak na masombuh. Isuruh do ahu laho patugahkon haluahon bani na tartutup, ampa mambahen marpangidah use na mapitung, laho paluahkon halak na niodoh-odoh, ampa patugahkon tahun paridop ni uhuran ni Tuhan in. Dob ai igulung ma buku ai, ipaulak ma ai bani siparugas, lanjar hundul, jadi nono ma hubani ganup mata ni halak na i parguruan ai. Jadi ihatahon ma hubani sidea, sadari on ma jumpah na tarsurat in, na binogei nasiam in. Jadi, topik mingguanta songon bani slide ijon idah hita. Jesus ai ma hagogok ni hata ni Naibata. Lukas 4 ayat 14 das hubani 21. Jadi anggo ibasa hita ijin, paima das hujin, jadi bani Lukas 4 ayat 1 das hubani 13 anggo ibasa hita, bani ayat parlobei idah hita ijai, ihatahon bahwa Jesus ibobai Tonduy ai ma hu halimisan. Hu halimisan. Anjaha aha na terjadi ijai idah hita? Na terjadi ijai idah hita bani ayat 2, ijai ilajou sibolis ma Ia 40 ari dokahni. Torih hita ijin da, jadi bani ayat 2, ilajou 40 ari dokahni. Jadi ayat on lang pala susah kita memahami secara pengetahuan, halani domma on sada ayat na biasa ibege hita i sekolah minggu, atap i parguruan, atap bani ibadah partonggoanta tene. Siap ai idah hita bani ayat 3 das hubani 13, anggo torih hita holi paralelni bani Matius 4 ayat 3 das hubani 10. Ijai idah hita adong tolu hali ilajoi simbolis Jesus. Ai ma marhitei batu na gabe ruti, idah hita. Siap ai ibere sada kesempatan kuasa ampa hasangapon i dunia on. Na patoluhon, ipangindo icobai sibolis ia ase malumpat hun anjung-anjung rumah panombahan. Bani hatolusi on idah hita, naha tolu hali ia ilajoi Jesus, ia merespon marhitei hata ni Naibata. Ai ma idah hita bani Lukas 4 ayat 1 das hubani 13. Siap ai bani ambilanta idah hita ijin, bani Lukas 4 ayat 14, idah hita mulak ma hu Galilea ibagas hagogohon ni Tonduy. Torih hita bani ayat 14, bani ambilanta, ayat 14 das hubani 21. Anjaha idah hita bani ayat 14, anjaha sar ma baritani bani ganup nagori na inggot. Sar ma baritani. Jadi idah hita ijon, Injil sinoptik idah hita, lang pala bahat patugahkon pelayanan ni Jesus, dob tarnidi Jesus, das mulak hu Galilea. Anggo torih hita, lang pala bahat na manuratkon, na padaskon, aha do kegiatan ni Tuhan Yesus, dob konsi ia tardidi, das ia mulak hu Galilea. Tapi anggo ibasa hita bani Johannes 2 ayat 12, das bani Johannes 4 ayat 1, ijai Rasul Johannes patorangkon, aha do na ihorjahon Jesus dob konsi ia tardidi, das hubani Johannes 4 ayat 1. Ai do ase sar ma baritani. Jadi lang mungkin sar ma baritani bani ayat 14 na ituliskon ni si Lukas berdasarkon fakta data, idah hita, anggo lang dong terjadi na songon on. Berarti adong sada panorang, idah hita, adong horja ni Tuhan Yesus, lang pala bahat isuratkon Injil sinoptik, tapi ituliskon Rasul Johannes bani Johannes 2 ayat 12 das hubani Johannes 4 ayat 1. Boi holi ibasa hita bani Bibelta. Jadi na menarik ijon idah hita, mulak ma hu Galilea marhitei hagogohon ni Tonduy. Songon nangkon ai ayat 1 idah hita, ibagas Tonduy idah hita bani ayat 1, ia ibobai hu hamilisan, sonari ibagas hagogohon ni Tonduy, Jesus mulak hu Galilea. Lalu sukun-sukun mangaha ia i Galilea, torih hita ayat na berikut ni. Bani ayat 15 idah hita, bani ayat 15 ihatahon ijai, i Galilea mangajari do ia bani parguruan. Jadi i sinagoge tene, i sinagoge ni halak Yahudi, mangajari do ia ijai. Anjaha respon ni halak na mambogei pangajaran ni Jesus ai ma bani ayat 15, haganup do mamujisi. Mase boi, padahal bani panorang ai bahat do guru-guru imam, bani panorang Jesus mangajari i sinagoge. Halani aha, anggo ibasa hita bani Markus 1 ayat 21 das hubani 22, bahwa marhidorat do pangajaran ni Jesus. Idah hita, marhidorat do pangajaran ni Jesus, sedo songon sibotoh surat. On ma na mambaen sidea na mambogei pangajaran ni Jesus i rumah parguruan, gabe mamuji Jesus, dob konsi ibogei sidea aha na ipadas ni Tuhan Jesus. Anggo ibasa hita ma bani Matius 7, ijai naha respon ni halak na bahat na mambogei ambilan ni Tuhan Jesus, sidea mangidah lang sarupa songon sibotoh surat. Halani Jesus marhidorat, berkuasa do ia ibagas mangajarhon hata ni Naibata. On ma idah hita bani Lukas 4 ayat 15. Siap ai bani Lukas 4 ayat 16 17 itorih hita ijai. Siap ai itorih hita Jadi roh ma ia hu Nasaret. Oh. Slide-nya nggak jalan, Bang. Ulang jalan, Pastor Leda. Ya. Kok nggak bisa jalan ya, Rizky? Nggak jalan, Bapak. Di laptop abang jalan dia, Bang. Iya, sebentar. Tapi di tempat orang Pak Della nggak jalan ya? Ada masalah sebentar. Sebentar. Cuman ini, Riz? Nggak bisa juga dibuka. Pakai mouse. Ini nggak bisa. Kenapa? On do ma tarida? Udah kelihatan, Bang. Sudah, Bang. Iya, iya. Jadi ada masalah dengan laptop kami. On nakon ai domma da? Ya. On nakon ai, on domma kan? Oke. Sudah, Bang. Ya, sonari Lukas 4 ayat 15. On nakon ai. Iya, ijon nakon ai domma ipatorang. Naha bani ayat 15, Yesus mangajari i rumah parguruan. Naha respon ni sidea na mambogei? Ija idah hita sidea mamuji Jesus. Halani aha? Anggo ibandingkon hita bani Markus 1 ayat 21 pakon 22, marhidorat do pangajaran ni Jesus, lang songon sibotoh surat. Ai ma idah hita. Jadi anggo baca hita bani Matius 7, idah hita bahwa respon ni halak na mabuei mambogei ambilan na ipadas ni Tuhan Yesus, ai ma Yesus mangajari beda songon sibotoh surat. Jadi sama-sama mangajari hata ni Naibata, tapi na mambedahon ai ma marhidorat do pangajaran ni Jesus. Ada kuasa. Jadi ijon mungkin sada pelajaran hubanta bahwa ibagas padaskon hata ni Naibata lang sebatas hita padaskon, tapi ada kuasa ibagas hata ni Naibata na ipadas hita ai. Jadi ai ma sada mungkin siusihon hubanta. Jadi anggo secara pambotoh, ibotoh hita hata ni Naibata, tapi adakah kuasa songon Jesus na mangajari marhidorat do ia, lang songon sibotoh surat? Ai ma idah hita bani ayat 15. Siap ai bani ayat 16, 17 anggo ibasa hita ijin, Jesus hu Nasaret, bahwa anggo ibasa hita Tuhan Jesus. Ai ma idah hita bani ayat 16 tene. Jadi idah hita hasomalan ni Jesus i huta ni, ai ma roh ia hu parguruan. Roh ia hu parguruan. Mangaha ia parguruan, ai ma padaskon ambilan. Jadi ia idah hita, jadi tradisi ni halak Jahudi i sinagoge, anggo dong mambasa hata ni Naibata, jongjong ma ia, anjaha iondoskon ma aha sibasaon hubani na sihol padaskon ambilan hubani sidea na roh i rumah parguruan. Jadi itorih hita bani ayat 16 pakon 17. Jadi jongjong ma Jesus mambasa, iondoskon ma hubani buku ni Nabi Jesaya. Buku Nabi ni Jesaya. Siapa ibuka Jesus, anjaha ibasa ma Jesaya 61 ayat 1 pakon 2. Ai ma idah hita ijon. Jadi humbani Lukas 4 ayat 16 pakon 17. Jadi Jesus jongjong mambasa humbani Nabi Jesaya, ai ma Jesaya 61 ayat 1 pakon 2. Nah, itorih hita ijin. Jadi Lukas 4 ayat 18 pakon 19, ai ma ikutip humbani Jesaya 61 ayat 1 pakon 2. Jadi konteks ni Jesaya 61 ayat 2 ai ma konteks ni bagah-bagah ni Nabi Jesaya bahwa bani sada panorang holi dong penyelamat bangsa Israel, sidea mangkaporsayai adong Mesias. Mesias na padaskon ambilan, anjaha Mesias na mambere hamaluman. Aha na ibutuhkon ni bangsa Israel bani panorang ai. Jadi idah hita ijon, jadi bagah-bagah masalah Mesias domma dong i Perjanjian Lama, ai ma idah hita na igenapi ibagas Kristus. Anggo ibasa hita bani Lukas 4 ayat 24, anggo ibasa hita ijai, bani Lukas 4 ayat 24, ibasa hanami salinari. Lukas 4 ayat 21, minta maaf. Sadari on jumpah ma na tarsurat in, na binogei nasiam in. Maaf, on ayat 21. Jadi idah hita ijon bahwa bagah-bagah pasal Mesias na i Perjanjian Lama ai igenapi ibagas Jesus. Horja ni Mesias i Perjanjian Lama ai igenapi ibagas Kristus. Domu hubani aha na ipadas ni Jesus i rumah parguruan nangkon ai. Bani sidea dob mambogei Jesaya 61 ayat 1 pakon 2, ipatorang Tuhan Yesus bahwa sadari on amen ma aha na ipadas ni Nabi Jesaya sekian ratus tahun na salpu, anjaha ai domma igenapi ibagas Jesus. Aha artini? Bagah-bagah ai ganup pasal horja ni Mesias ai, na ipaima-imahon ni bangsa Israel, bangsa Jahudi, domma genap ibagas Tuhan Yesus. Marhitei Lukas 4 ayat 21, idah hita. Torih hita ijin, bani Lukas 4 ayat 18 pakon 19, idah hita ijai. Aha na ipadas bani Jesaya 61 ayat 1 pakon 2, ihatahon songon on. Tonduy ni Tuhan in do sogop hu bangku, ai iminaki do ahu, laho mangambilankon ambilan na madear bani halak na masombuh. Torih hita ijin. Isuruh do ahu laho patoguhkon haluahon bani na tartutup, ampa mambahen marpangidah use na mapitung. Laho paluahkon halak na diodoh-odoh, ampa patugahkon tahun paridop ni uhuran ni Tuhan in. Aha na idah hita ijon horja ni Mesias, pelayanan ni Mesias? Ijai, ai ma mangambilankon ambilan na madear, good news. Hubani ise? Halak na masombuh. Anjaha idah hita ijai, adong sada kesaksian bahwa sumber ai ma Tonduy ni Tuhan do na sogop hu bangku. Jadi idah hita, anggo misalni sahalak imam, tontu ia humbani keturunan Lewi. Tapi ijon idah hita, Jesus padaskon, Tonduy ni Tuhan in do na sogop hu bangku. Iminaki do ahu, aha na laho ihorjahon ai ma mangambilankon ambilan na madear, anjaha patugahkon haluahon hubani na tartutup. Mambahen marpangidah use na mapitung. Laho paluahkon halak na diodoh-odoh, ampa patoguhkon tahun paridop ni uhuran ni Tuhan in. On ma idah hita horja ni sahalak Mesias dalam konteks Perjanjian Lama, anjaha on ma na igenapi ibagas pelayanan ni Tuhanta Jesus Kristus. Jadi jelas, naha horja ni Tuhan Jesus boi idah hita marhitei aha na dob ipadas ni Jesaya 61 ayat 1 das hubani 2. na dob ibagah-bagahkon ni Nabi Jesaya 500 tahun sebelumni. Hita ganup, jadi hal na poin penting ijon idah hita bahwa on taridah ma on bani goluh ni Tuhan Yesus. Naha Ia mangambilankon Ambilan na Madear. Naha Ia memproklamasihon haluahon hubani na tartutup. Naha Ia mambaen marpangidah use na mapitung. Ai domma boi ibasa hita, boi idah hita ibagas pelayanan ni Tuhan Yesus. Naha hita paluahkon na halak na diodoh-odoh. Jadi haganup on idah hita domma igenapi ibagas horja pelayanan ni Tuhanta Yesus Kristus. Termasuk patugahkon tahun paridop ni uhuran ni Tuhan in. Marhitei aha? Ai ma marhitei kuasa ni Tonduy ni Tuhan in. Hita ganup niarga ni Tuhanta Yesus Kristus, ijon ma idah hita bahwa penekanan sahali nari bahwa horja pelayanan ni Mesias na ipaima-ima ni bangsa Israel domma ondos hubani Tuhan Yesus, anjaha marhitei Bibel domma ibasa hita. Naha Tuhan Yesus mangkorjahon on bani sadokah Ia melayani sadokah 3 tahun. Naha Ia padaskon Ambilan na Madear, naha Ia padaskon paluahkon halak na mardosa, naha Ia pamalumkon halak na mapitung, na lumpuh, naha Ia mangkatahon halak na ibagas odoh-odoh roh hu Bani ipaluah Tuhan Yesus. Ai ma na ihorjahon ni Tuhan Yesus sebagai gambaran Mesias na dob igenapi dalam konteks Perjanjian Baru. Bani ayat 18 ihatahon tahun paridop ni uhur ni Tuhan. Jadi tahun paridop ni uhur ni Tuhan sedo marhitei tahun kalender. Anggo tahun kalender ibotoh hita, anggo sonari misalni tanggal 13 Januari 2022, sedo marhitei tahun kalender, tapi bani panorang naha Kristus patugahkon, memproklamasihon haluahon hubani halak pardosa. On ma idah hita. Jadi ijon ma idah hita tahun paridop ni uhuran ni Tuhan, sedo marhitei tahun kalender, tapi patorangkon ai ma tahun panorang ni Tuhan in sandiri, na laho paluahkon jolma pardosa. Na paduahon idah hita, tahun paridop ni uhuran ai ma tahun parolop-olopan. Anggo itorih hita bani bangsa Israel, bani Imamat 25, 1 Musa, 3 Musa 25, mulai ayat 5 idah hita, tahun parolop-olopan atau tahun Jobel, ai ma tahun pembebasan. Ija tahun pembebasan ai, anggo ia hinan sada juak-juak, ibebaskon ma ia lang gabe juak-juak. Anggo dong hinan tanoh ni na imiliki hasoman, ipaulak use hubani. Jadi benar-benarlah tahun pembebasan. Jadi ijon ma idah hita tahun paridop ni uhur ni Tuhan ai digambarkan juga sebagai tahun parolop-olopan, tahun pembebasan. Janah idah hita, ai domma igenapi marhitei na parlobei, bagah-bagah ni Nabi Jesaya, haluahon in, pembebasan ai, ai ma pembebasan na parlobei bangsa Israel hu pembuangan. On domma igenapi. Jadi, naha bangsa Israel marmalas ni uhur sidea, dob sidea ipaluah marhitei tahun paridop ni uhur ni Tuhan, ipaluah sidea, iboban sidea humbani Babel mulak use hu Jerusalem, idah hita, naha sidea ibagas malas ni uhur, mangidah tahun paridop ni uhur ni Tuhan, sedo halani horja ni jolma, tapi halani pambahenan ni Tuhan na banggal hubani bangsa ni Israel. Jadi ai domma igenapi. Na mangihut idah hita bahwa Jesus ia patugahkon pembebasan hubani dosa. Jadi nangkon anggo Nabi Jesaya, bangsa Israel patugahkon haluahon ni bangsa Israel humbani Babilonia, sonari idah hita, Jesus patugahkon memproklamasihon pembebasan ni jolma hubani dosa. On ma idah hita. Jadi pakon pasu-pasu partonduyon na ijalo ibagas Kristus. Jadi idah hita, on ma tahun paridop ni uhur ni Tuhan, bani panorang Jesus membebaskan jolma humbani dosa. Pakon pasu-pasu partonduyon na ijalo ibagas Kristus. Anggo ibasa hita bani Epesus 1, ijai ipatorang mulai ayat 4 ibagas Kristus, pasu-pasu partonduyon, ipilih hita, iangkat hita gabe anak-anak ni Naibata. Dosa pakon pelanggaranta domma isalpuhon ibagas daroh ni Kristus. Na patoluhon idah hita, haganup janji marhitei hata ni Naibata domma homa gabe milikta. Anjaha na mangihut domma ilak Tonduy Napansing hubani halak na porsaya hubani Tuhanta Jesus Kristus. Ai ma pasu-pasu na mangihut halani horja ni Kristus na paluahkon jolma humbani pardosa. On ma na igoran ijon tahun paridop ni uhuran ni Tuhan in. Dalam konteks na dob ihorjahon Tuhan Jesus, na paluahkon hita humbani pardosa marhitei na dob mate Ia i hayu parsilang. Hita ganup na gabe topik mingguanta ai ma, Jesus ai ma hagogok ni hata ni Naibata. Naha do boi on terjadi bahwa Jesus ai ma hagogok ni hata ni Naibata, bahwa hata ni Naibata domma adong i Perjanjian Lama. Bagah-bagah pasal Mesias domma adong ipatugah bani Perjanjian Lama marhitei nabi. Apakah nabi besar, apakah nabi kecil. Anjaha ija do igenapi bagah-bagah ai, ai ma haganup igenapi ai ma marhitei Jesus. Jadi hata ni Naibata na bani Perjanjian Lama nangkonai ai domma igoki marhitei Jesus, Naibata na gabe jolma. Jadi anggo ibasa hita nangkonai bani Lukas 4 ayat 18 das hubani 19, naha ai terjadi hubani halani horja ni Jesus, domma igenapi, domma ibasa hita, ibogei hita, ai ma na pataridahkon idah hita, Jesus ai ma hagogok ni hata ni Naibata. Na paduahon idah hita, taridah ma marhitei horja ni Jesus. Jadi Jesus ai ma hagogok ni hata ni Naibata, anjaha ibotoh hita ai ma marhitei horja ni Jesus. Aha ihorjahon Jesus? Hataridahon ni hata ni Naibata bani padan na basa Ia, ai ma mangambilankon Ambilan na Madear. Hubani sada ianan, hubani ianan, i huta hagodanganni, baik hu utara, baik hu Jerusalem, hu haganup Israel. Ia domma padaskon hata ni Naibata. Na paduahon idah hita, naha kuasa ni Tuhan Jesus. Horjani. Halak na ibagas odoh-odoh, halak na ibagas pergumulan, halak na dong menghadapi pergumulan na songon ai banggal. Idah hita sada contoh misalni, sada naboru pendarahan 12 tahun. On sada contoh dassa. Ija ia domma berusaha, ase ia berusaha malum, tapi tambah parah panahitni. Haganup artani domma bois. Tapi dob konsi ibogei tentang Jesus, tubuh ma haporsayaonni hubani Jesus, anjaha ia padaskon ai marhitei sada pernyataan, asal hujolom gelah jubahni, saya pasti akan sembuh. Jadi iman na mambogei goran ni Jesus, anjaha ibagas iman na mambogei goran ni Jesus ai, adong sada keyakinan, ia ibagas pergumulan na 12 tahun, penderitaan na songon ai banggalni idah hita. Dengan satu keyakinan, roh ia hubani Tuhan Jesus. Aha na terjadi idah hita, adong perubahan na luar biasa. Lang pitah ia malum hubani penyakit pendarahan na 12 tahun ai, tapi ia homa ipaluah marhitei imanni hubani Tuhanta Jesus Kristus. Hita ganup nihargani Tuhanta Jesus Kristus. Jadi marhitei ai ma idah hita, ai sada contoh dassa, haganup domma hita mambotoh horja ni Tuhan Yesus, kuasa ni Tuhan Yesus, termasuk na pabangkitkon halak na dob matei, kisah na Lasarus na luar biasa, na mambahen tambah bahat na porsaya. Ai ma na pataridahkon, Jesus ai ma hagogok ni hata ni Naibata. Anjaha ibagas Jesus hagogok ni hata ni Naibata, hahonaanni hubanta, bahwa hita na dob porsaya, Ia na dob pataridahkon tahun paridop ni uhurni, marhitei Ia na dob matei i hayu parsilang, anjaha hubani halak na porsaya hu-Bani, idah hita nangkon ai, domma mangihut pasu-pasu partonduyon hubani. Halo, Bang. Kayak jaringan ya. Di sini jaringannya bagus. Enggak, di tempatnya Bang Surya. Iya, di huta bagus. Ini munculnya apa ya, Bang? Ah, dia keluar tuh. Paima hita tokin tene. Ya, lang terhubung. Kemungkinan jaringan internet tene. Tapi idah hanami nongkan ai domma das hubani slide terakhir. Boi ma ipukah hita diskusi atau adong na sihol manambahi, ase catat hanami holi ipadas hita hubani sintua Bang Surya tene. Bere hanami panorang hubanta na sihol mambere masukan atap pe kesaksian, terutama na berhubungan hubani ambilanta bani Lukas 4 ai tene. Bere hanami panorang hubanta, ise parlobei. Ase ulang vakum hita. Hanami bisa. Ya, silakan, baen ham le. Anggo di hita ambilan nangkin ai, bahwasanya anggo pada saat Yesus mambacahon nangkin ayat ai, bahwasanya di situlah terjadi penggenapan. Nah, jadi anggo di Perjanjian Lama selalu adalah janji-janji Tuhan, penantian-penantian. Nah, tetapi pada saat Yesus membacakan ayat ai, ai ma terjadi penggenapan. Nah, di dalam pelayanan Tuhan Yesus, ididah hita memang sangat luar biasa, di mana dia menyembuhkan, selain menyembuhkan, dia memberitakan firman. Jadi ada hal-hal yang mujizat-mujizat yang dilakukan oleh Tuhan Yesus. Jadi memang sangat berkuasa di dalam hal penyembuhan, menghidupkan, membuat yang buta melihat. Jadi orang yang mendengarkan firman Tuhan sudah tahu dan seharusnya pasti berharap atau berpengharapan kepada Tuhan Yesus karena Tuhan Yesus sudah bikin contoh bagaimana dia berkuasa di dunia ini dan di akhirat, ya, atau di sorga. Nah, jadi pengalaman nami tingki hona COVID, sepertinya lang adong be istilahna, apa ya, tidak bisa nampaknya lagi hidup lagi rasanya. Anggo idah penyakit kan sesak napas, tidak suka makan, dan tenaga tidak ada lagi, sempat pingsan. Jadi setelah sadar dari pingsan, aku langsung mengingat Tuhan Yesus. Tuhan Yesus, Tuhan Yesus pasti bisa menolong kami, Tuhan. Tolong kami, Tuhan Yesus. Tolong kami, Tuhan Yesus. Tolong kami, Tuhan Yesus. Terus yang iya. Jadi itulah. Ternyata dengan kita Tuhan Yesus saja ada kuasa. Dia mendengar, ya kan. Jadi tambah lobei homani, apa, saran-saran atau semangat motivasi dari kawan-kawan majelis sehingga saya memaksa makan dengan memakan apa, nasi apa ditelan macam minum obat, walaupun hanya tiga butir nasinya, akhirnya ada sedikit di dalam. Akhirnya itulah pertahanan bisa ke rumah sakit. Jadi di rumah sakit pe kan lang dope selera makan. Pemeriksaan jam 8 malam, setelah selesai masuk ruangan jam 1 dini hari. Kawan saya kamar kan lang iboto ise, halani golap homa agak ruangan kan. Tetapi lalu langsung memuji Tuhan, bernyanyi, memuji Tuhan walaupun agak pelan karena tidak, jangan terganggu teman. Itulah luar biasa kuasa Tuhan itu. Jadi Rangga kan berarti, Pak, berarti mati muda lah kami ya, Pak. Berserah kepada Tuhan, Tuhan punya kuasa niku kan. Itulah dengan doa haganupan jemaat, doa majelis, akhirnya diberkati Tuhan lah bisa kami sembuh dan bisa pulang ke rumah. Walaupun hari itu masih berjuang juga bagaimana supaya bisa makan karena masih negatif disuruh ke rumah kan. Jadi itulah yang selama ini ku apa, sering ku apa, kusampaikan bahwasanya teman-teman di sini susah semua menjawab karena mungkin ketakutan. Jadi mendapatkan makan pun kita agak susah karena nggak boleh keluar rumah. Itulah karena selalu ada pemeriksaan dari apa, kelurahan kan. Tetapi itulah semua ada hikmahnya gitu kan. Jadi itulah kuasa Tuhan itu luar biasa. Demikian saja dari kami. Terima kasih. Ya, makasih Lae untuk kesaksiannya. Kembali kepada Bang Surya. Atau dong, nak terpotong, Bang, silakan, Bang. Iya. Pak, sampai ija nakon ai, Pak Ika, minta maaf nakon ai, halani pulsa habis nakon ai, Pak Ika. Nami coba nakon ai diskusi, halani domma slide terakhir ham nakon ai kan. Iya. Jadi Sintua Rap Mulia ada kasih kesaksian tadi bagaimana Tuhan Yesus menolong di dalam setiap pergumulan. Iya. Itangar hita lobei, siapa tahu dong na sharing, Pak Ika, holi, iya, iya. Oke, baen dar. Baen hita atap dong na manambahi use. Ya. Mungkin itu cabenya cabe suaranya. Kecil. Silakan. Sanina Girsang Sudirman. Ada, ada, ada. Sepertinya mau bicara itu. Enggak, enggak. Oh ya. Ya, baik kita. Sintua Alven. Lang adong, Bang, lagi perjalanan. Oke, oke. Nah, kita on ayat na paling tidak setiap sekali setahun pasti itangar hita do on kan? Lukas 4 on. Ya, sebelum na legan, mungkin hanami adong piga catatan ibagas uhur nami nangkonai. Na songon isobut porhanger nangkonai bani ayat 1 pe, Tonduy Napansing, ibobai Tonduy Napansing, ya. Dob ai bani ayat 14 ai pe tong Tonduy Napansing mambobai Tuhan Jesus tene. Tapi on sada situasi memang sonaha Tuhan Jesus mambere dirini ibobai. Ya kan on do. Nah, Tuhan Jesus mambere dirini ibobai Tonduy Napansing. Nah, jadi perenungan hubangku sandiri, apakah memang saya, kita, domma ibere hita dirinta ibobai Tonduy Napansing? Nah, ai pertanyaan ni kan, apa, perenungan ni kan? Atau memang apakah kita ragu-ragu masih bahwa ada tonduy itu di dalam hati kita? Kan ada. Anggo lang ma adong tonduy ai, nah mambobai ia kan? Nah, jadi kan on dan dua pergumulan on. Tapi idah hita ijon kesaksian ni Tuhan Jesus bahwa hati, pikiran, haganup hadirionni, ya, ibere tonduy ai mangontrol, ya, dipersilakan. Nah, jadi ibagas hagogohon ni Tonduy Napansing. Nah, itunya ai do haganupan nangkonai hubasa pe ulangi ayat 1 pakon ayat 14 ai, Tonduy Napansing do na mambahen na mangurupi atau pe na mambobai Tuhan Jesus. Nah, jadi mestini pun halani Tuhan Jesus sandiri pe ibobai Tonduy Napansing, tentu hita pe sebagai jolma, nah, harus kita menyerahkan hati, pikiran, dan lidah kita kepada tonduy. Ase memang ituntun tonduy ai hita tene. Nah, ibagas na marambilan, misalni kan, saya tahun parambilan nangkonai, pas sermon nangkonai kan Bang Surya, bahwa bukan hanya bagaimana kita mengatur kata-kata, tetapi juga bagaimana khotbah itu hidup di tengah-tengah jemaat. Nah, tentu ini adalah peranan Roh Kudus, karya Roh Kudus. Nah, jadi ketika ibagas pekerjaan pe, lang pitah irasa nami, lang pitah hal-hal rohani kita membutuhkan peranan Roh Kudus, tetapi ibagas pekerjaan, kehidupan sehari-hari, bahkan ibagas rutinitasta, ya, rutinitas pekerjaanta, harus kita melibatkan Tonduy Napansing, tangi-tangi tong hita hubani hatani kan, ada kan tuntunanni. Jadi intini idah hanami ijon bahwa kita persilakan, kita undang Roh Kudus untuk mengendalikan kita, menuntun dan memimpin kita. Ai ma catatan humban nami, atap adong humbani na legan, humbani hasoman parhorja, calon sintua pakon calon syamas, silakan. Ulangi paksahon. Biasanya songon diesel ge, Bang. Makin lama makin naik dia. Itu Vespa itu, kalau sermon agak berat itu. Iya, kalau Vespa ya semakin panas semakin jadi dia. Jadi ya, mungkin nanti supaya banyak waktu diskusi kita untuk hal yang lain yang bukan membahas sermon. Makasih. Nah, kita tongon. Lukman, Pak Ika. Iya. Ya. Silakan, silakan, langsung aja, langsung. Ya, mau apa namanya, pemahaman saya karena na boi huboto na be bahan firman pada sore hari ini, saya sih melihat bahwa apa namanya, Tuhan memberikan keselamatan bagi kita. Artinya bahwa dalam zaman Yesaya sampai pada saat dituliskan ini di zaman Lukas ya, ini menjelaskan bagaimana Tuhan bekerja dalam sejarah. Artinya bahwa sebenarnya tidak ada alasan bagi kita untuk mengatakan bahwa keselamatan itu tidak dalam nama Yesus Kristus. Artinya makin menguatkan kita gitu. Karena itu bekerja dalam sejarah beberapa ratus tahun yang lalu dan itu mungkin digenapi lah ya. Tadi banyak mengatakan digenapi dan juga sudah banyak menjelaskan tentang tadi yang disampaikan oleh apa, Bang Surya ya, tentang firman Tuhan yang bagaimana dalam proses-prosesnya. Saya juga melihat bahwa kalau kita lihat dari pasal 1, dari ayat 1 tadi ya, bagaimana dia dicobai oleh iblis dan itu adalah awal dari bagaimana dia nanti selanjutnya melayani oleh Yesus Kristus ya. Dan dia akan apa namanya, karena kan kalau pelayanan itu kan harus diproklaim lah ya, artinya gitu, bahwa itu adalah awal memproklaim dan menjelaskan maksud dan tujuannya. Atau mungkin kalau kita di perusahaan kan ada visi dan misinya gitu. Jadi di situ kita lihat bagaimana Tuhan Yesus menyampaikan itu. Ya. Saya nggak tahu, mungkin gereja juga membuat ini sebagai awal tahun, pastinya mungkin ada maksud lah ya. Dan itu menjelaskan akan ke depannya sepanjang tahun ini bahwa memang pekerjaan Yesus yang apa namanya, melakukan apa namanya itu, pelayanan, melakukan bagaimana dia memberikan keselamatan bagi banyak orang, penginjilan apa gitu ya. Dan itu yang akan dilakukan terus ke depan gitu. Dan saya melihat ini bagaimana Tuhan Yesus bekerja dan juga kita ya, mungkin nanti ke depan juga gereja-gereja kita mungkin nanti khotbah-khotbahnya ke depan akan menjelaskan itu terus gitu. Dan memang bahwa terus disampaikan bagaimana keselamatan itu sangat penting bagi orang-orang percaya gitu. Sehingga gereja-gereja akan terus memproklamirkan akan visi dan misi Yesus Kristus di dunia ini. Jadi saya sih melihat itulah pekerjaan Tuhan yang besar gitu. Bahwa tidak ada alasan bagi kita untuk tidak menyatakan keselamatan itu dalam hidup kita dengan adanya ini gitu. Sehingga ke depan pelayanan gereja kita juga akan terus menyampaikan itu juga gitu. Itu dari saya, Bang. Ya. Ya. Makasih untuk tambahan. Atau ada teman yang lain? Pak Kesia tadi open mic. Adakah yang mau disampaikan? Oke, anggo lang adong be, ipadaskon hanami hubani Bang Surya. Ya, terima kasih. Pak Ika, terima kasih hubani Bapak Gisela, baru hubani calon sintua nami Lukman Purba. Ya, jadi aplikasi ambilanta domu hubani topik mingguta ai ma Jesus ai ma hagogok ni hata ni Naibata. Jadi anggo mangidah hataridahon ni Naibata, idah hita ma goluh ni Tuhan Jesus. Berarti naha do hita sebagai halak na dob porsaya hubani Tuhan Yesus, boi Yesus gabe usihan model hubanta ibagas goluhta sebagai sahalak parhorja. Jadi on ma sada proklamasi songon igoran ni Bapa calon sintuata John Lukman nangkonai ai. On ma sada proklamasi ni Tuhan Yesus bahwa hata ni Naibata bani padan na basa ia domma genap marhite ahu. Anjaha on ma na sihol huhorjahon. Anjaha ai domma igenapi Jesus, das hubani setia ia sampai mate i hayu parsilang, na laho mangkophop hita jolma pardosa. Ai na parlobei, na paduahon, naha do hita pataridahkon ase goluhta ai ma sebagai gambaran ni Kristus bani goluhta ari-ari. Jadi bahwa kita adalah Injil yang dapat dibaca oleh orang lain. Marhite pangabakta, parlahouta, marhite parsahapta, marhite pikiranta, bahwa kita adalah bisa dibaca orang, Injil yang dapat dibaca halani Kristus manggoluh ibagas goluhta. Menarik nangkonai ai sada hataridahonni ai ma, ase hita bersedia dipimpin oleh Tonduy Napansing. Adong kata kunci nangkonai ai. Hubuat otik panorang na singkat, jadi bani hanami panorang kos i Kampung Susuk, i Susuk. Jadi kadang-kadang dong do sakos nami adik-adik, kadang-kadang ia minum alkohol berlebih. Akhirnya aha? Ia akhirni modom bani podoman na lang sipodoman. Kadang-kadang dob simulak ia minum alkohol on, mabuk, modom ma ia i parit. Naha do tanggung jawabku sebagai siabangan bani kos ai? Jadi sebagai siabangan, ayo kita angkat dia yang sedang tidur di parit. Dia nggak tahu apa yang dia lakukan. Halani aha? Halani alkohol nangkonai domma menguasai haganup pikiranni. Jadi lang ibotoh ija tempat podoman na tepat. Halani domma ikuasai alkohol nangkonai ai. Nai ma homa gambaran na ipatorang ni Paulus hubani jemaat Epesus na dob porsaya hubani Tuhan Yesus, bani Epesus 5 ayat 18, "Dan janganlah kamu mabuk oleh anggur, karena anggur menimbulkan hawa nafsu, tetapi hendaklah kamu penuh dengan Roh." Jadi sada hataridahan ni konkret ai ma, anggo domma hita sebagai hataridahon ni Kristus manggoluh ibagas goluhta, ra ma hita dipimpin Tonduy ai. Naha do hataridahan ni halak dipimpin Tonduy ai? Tonduy ai ma marhorja ibagas uhurta. Songon nangkonai na minum anggur, jadi alkohol ai na menguasai ia. Na hinan payah marsahap gabe lancar marsahap. Anggo torih hita misalni bani kehidupan sehari-hari, anggo domma sahalak ikuasai alkohol, gabe lancar ganup. Marsahap pe lancar, mandoding pe lancar, halani aha? Halani horja ni alkohol na ibagas tubuh ni ai mambaen ia lancar. Nai ma namin hataridahon ni halak, anggo domma dong Tonduy Napansing ibagas uhurta, ai ma marhorja taridah ibagas goluhta ari-ari. Pasti halak na dipenuhi oleh Roh, pasti mangkorjahon romban hubani hata ni Naibata. Ai ma iahapkon hanami, ase taridah ma marhite goluhta sebagai sahalak parhorja, bahwa kita adalah kitab Injil yang dapat dibaca, halani aha? Bahwa Yesus ada di dalam hati kita. Hidupku bukannya aku lagi, tapi Yesus yang hidup di dalam aku. Tentu goluhta ai ma goluh na romban, pangabak, parsahap, pakon haganup. Songon naha Jesus manggoluh, nai ma hita pataridahkon goluh sebagai sahalak parhorja kuria. Anjaha marhitei pelayananta, Boi namin hita tene, songon hataridahon ni Jesus, na mangambilankon Ambilan Namadear, kehadiranni gabe pasu-pasu hubani halak na membutuhkon ia ibagas pelayananni. Nai ma namin hita ibagas tahun on, goluhta sebagai parhorja, pelayananta sebagai parhorja, gabe pasu-pasu hubani sidea na mambogei pelayananta, na hinan lemah gabe ikuatkon marhitei pelayanan na ihorjahon hita. Ai ma huapkon hataridahon ni domu hubani topik mingguta, Jesus ai ma hagogok ni hata ni Naibata. Iondoskon hanami ma hubani Bapak Ika. Ya, terima kasih, domma salosei sermonta. Sonari das ma hita hubani atap adong pengumuman atap diskusi. Iondoskon hanami bani Porhanger sebagai pimpinan. Terima kasih, Pak. Ya, terima kasih ma hubanta tene. Jadi sonari panorangta jam 6.58, dong pe panorangta mungkin piga-piga dokah, anggo adong sisahapon. Tapi on ma na parlobei na perlu ipadaskan nami, domu hubani pelayananta bani semester na parlobei. Na parlobei ai ma domma das hubanta roster, ase torih hita, antigan hita marhorja, mandalankon pelayanan i tongah-tongah ni kurianta. Jadi anggo lang boi hita, hita ma manorihi penggantihta tene, ase boi julur mardalan pelayanan i tongah-tongah ni kurianta. Na paduahon, ai ma, nantoari na bodari domma rapat pakon tim multimedia. Jadi marhite rapat pakon tim multimedia ai dong do piga-piga masukan na ipadas sidea, na perlu ipadaskan nami bani sermonta bani bodari on. Ai ma na parlobei, masalah pelaksanaan prokes bani ibadah hibrid na tadi. Jadi kadang-kadang na idah sidea lang hurang mardalan pe ope tentang prokes i kurianta, secara khusus misalni naha do parhundul i gerejanta tene na dob iatur. Jadi on ma sada naha do be hita solusi on, ai ma na ipadas ni tim multimedia, ase hubani petugas prokes, anggo adong misalni na tarlambat, ija do ibaen ia hundul. Ase ai boi ihorjahon petugas tim COVID na menerima tamu i lobei ni gereja. Na paduahon, porlu homa koordinasi na dear koordinator tim ibadah pakon tim multimedia. Mase on porlu, halani kadang-kadang tim multimedia lang mambotoh naha pardalanan ni ibadah anggo lang ipatugah hubani sidea. Jadi ipangindo hanami hubani koordinator ibadah ase boi mandalankon komunikasi, markoordinasi pakon tim multimedia, ase boi dear mardalan secara urutan ni, siap misalni hasasapan ni dosa, mandoding, siap ai, atau apakah ada di situ misalni pujian, ase ibotoh tim multimedia. Na patoluhon, domma ipaingatkon tim multimedia masalah peralatan musik tene. Jadi marhite on ipadaskan nami, domma rapat na bodari, jadi bani panorang na dohor, bahwa adong kesempatan hubanta mambaen surat hubani Yamaha, dong otik boi pengurangan diskon. Holi boi tambahkon Bapa Sintua Wanris mengenai on. Jadi bani panorang na dohor, ase tim komisi musik, Bapa Sintua Yan Saputra pakon Bapa Sintua Wanris Purba, boi mandalankon mamboli alat musik na lape irealisasihon hita bani bulan Desember tahun na salpu, mangingat aha, ase boi dear mardalan pelayananta bani tahun 2022 on. Na mangihut, na paopatkon, ai ma, minggu na roh isurahon hita do, ai ma pembinaan. Pembinaan hubanta haganup, secara khusus mengenai Jumatanganan. Ase riap ma hita holi mandihuti bani ari Kamis na roh on. Ai ma piga-piga pengumuman na ipadaskan nami, ai pe anggo dong na porlu sungkun-sungkun ibere hanami panorang, holi 7.30 itutup hita holi parsermonanta on. Paima iondoskon hita hubani sekretaris kuriata. Silakan, anggo dong. Doding panutup, Abang. Nomor 381. Ai kan, ringgas au pararatkon. Izin bertanya. Silakan, Pak Berta. Oke, makasih. Yang pertama, kenapa hari ini tidak hamba Tuhan atau pendeta yang memimpin sermon? Yang kedua, aku juga nggak tahu kenapa, mohon maaf, saya bukan majelis memang, tapi alangkah baiknya kalau sermon perdana ini maunya kumpul lah gitu, sehingga buatlah acara yang menarik. Jangan hanya membahas bahan khotbah saja, karena mungkin yang berkhotbah pun pendetanya nanti di sana. Jadi supaya ada yang menarik gitu ya. Baru yang ketiga, menanggapi tadi yang mengenai pelayanan prokes di gereja. Yang aku lihat memang baru sekalinya aku gereja apa, tatap muka. Tapi yang kulihat yang pertama, penerima tamu tidak berperan. Terus yang kedua, kursi kurang tersedia. Kursi samping itu ada orang baru disusun, baru dibuka. Baru yang ketiga itu atas boleh dimanfaatkan sebenarnya itu. Tolong dibersihkan itu bangku di atas. Karena waktu Natal kemarin sampai terpaksa aku ngomong ke Porhanger untuk minta supaya ya penjaga gereja itu untuk ini membersihkan di atas. Kenapa? Karena prokes-prokes kita bilang, tapi di atas masih abu. Di samping itu juga, samping altar juga abu itu, kursi berantakan, gudang yang sangat mengerikan itu ya. Jadi rumah Tuhan ya, kayak gudang, gudang nggak jelas gitu. Jadi maksud saya, peran daripada penerima tamu mungkin udah bisa ditingkatkan lah. Baru yang ke berikutnya, pertanyaan, sebenarnya arti koordinator kebaktian itu apa sih? Apa memang dia yang mengatur semua atau sampai tadi ada istilah koordinasi antara koordinator dengan tim multimedia? Ya aku memang selama ini nggak pantau ya apa arti koordinator itu, dari mana munculnya gitu ya. Jadi kalau memang itu jelas pengertiannya, koordinator itu memang mengatur kebaktian, termasuk multimedia dan kursi kosong yang sering di tengah kosong tapi di belakang marasak, sehingga prokes katanya tidak terjalankan. Jadi itu yang menjadi pertanyaan bagiku, koordinator. Terus yang terakhir ini mohon dukungan doa untuk kita semua, hamba-hamba Tuhan, anak-anak Tuhan, Majelis Jemaat GKPS Padang Bulan dan calon sintua, calon syamas. Kami akan mengadakan pelayanan doa pelepasan untuk abang kami yang di Tebing Tinggi hari Senin, tanggal 17, bersama Bapak Pendeta Jaharianson. Jadi kelihatannya sudah terjadi reaksi sekarang dengan ada pembicaraan dengan Bapak Pendeta. Saya belum ngomong ke pihak yang sakit. Memang abang itu sakit sudah belasan tahun sakit, tapi nggak mati-mati gitu loh. Aku bukan menginginkan dia mati, tapi dia sekarang kondisinya kurus, tinggal kulit sama tulang, tapi bengkak. Beberapa badannya bengkak, merah. Ya memang kayaknya kuasa gelap. Dan mohon maaf, kami ada berdoa, nyonya ada berdoa dengan hamba Tuhan. Dikatakan memang abang itu punya pegangan. Makanya aku menghubungi Bapak Pendeta Jaharianson untuk kami boleh pelayanan doa pelepasan. Jadi dengan rendah hati saya mohon, dan ini saya ketakutan dari sejak pembicaraan dengan pendeta, sampai hari ini saya doa puasa khusus untuk itu. Saya doa puasa untuk itu, saya merasa takut, kayak ada serangan-serangan yang terjadi dalam diri saya. Jadi ini memang dulu abang saya ini sudah ke mana-mana, sampai pernah di laut, 1 minggu di dalam laut dia, tapi nggak mati. Tenggelam di laut nggak mati, 1 minggu. Jadi memang ini penuh dengan kuasa gelap. Jadi tolong dibantu dalam doa. Sekali lagi tolong dibantu dalam doa hari Senin tanggal 17. Rencana kami ketemu di Tebing dengan Pak Pendeta itu antara jam 10 jam 11. Setelah dia pelayanan dari Parapat kayaknya. Jadi sekali lagi mohon dukungan doa. Dan kaitan dengan ini, kalau memang sudah pernah ada yang melakukan pelayanan doa pelepasan kuasa gelap, apa yang harus saya lakukan? Saya hanya secara pribadi melakukan hari ini saya doa puasa. Selain itu saya nggak tahu apa yang harus saya lakukan. Tolong bantu juga istri dan anak-anak kami karena ini abang, anaknya bapak tua. Mereka ada tiga bersaudara, yang satu bapak, satu mama. Mereka sakit semua, udah tua belum mati-mati. Abangnya dan juga ada kahanya. Jadi ini memang ini satu pergumulan yang berat bagi saya. Jadi yang terakhir ini tolong, sekali lagi tolong dibantu saya dalam doa untuk kali ini. Siapa nanti yang berdoa, tolong dibantu dalam doa. Mungkin itu yang dapat saya sampaikan. Terima kasih. Shalom. Ya, terima kasih. Jadi adong dua hal, sukun-sukun pakon harapan kita mendoakan pelayanan yang dikerjakan oleh keluarga calon sintua kita, Janes Purba dengan Pendeta Jaharianson hari Senin jam 10 sampai jam 11. Na parlobei, ai ma mase lang pendeta, jadi sonon, mase lang pendeta lo. Jadi halani domma koordinasi pakon pendeta, sidea mulai memimpin sermon mulai Februari. Sedangkan kita domma ipukah mulai tanggal 13. Jadi ai ma alasan na parlobei. Jadi ai ma na parlobei. Na paduahon, mase lang dong misalni suasana acara ibagas sermon pembuka. Sintong do memang ai, terima kasih bani saran. Jadi sonon ma lobei situasi, jalo hita ma lobei ibagas situasi na sonari, na kondisi na terbatas kita, anggo biasani, anggo itorih hita pupudi, anggo misalni sermon na parlobei i gereja do hita, anjaha sermon na parlobei dong do misalni ya makanan ringan atap makan malam. Tapi bani tahun on lang ibaen hita ai. Ai keterbatasan nami ma ai, anggo ai gabe heurangan minta maaf hanami, anggo lang songon na ipindo uhur nasiam. Tapi sonai ma pandangan nami marhitei sukun-sukun na parlobei pakon na paduahon. Na patoluhon, masalah i samping altar, ai ma domma marsahap calon sintuanta on hubennami memang, masalah gerejanta na i samping kiri tene altar, memang agak bahat ijai menumpuk barang-barang. Halani itutupi marhitei tirei na hitam, domu hubani kegiatan live streamingta. Ai pe mungkin masukan ma ai ase ai ipaborsih tene. Naha ase iondoskon hita hubani Komisi Kebersihan Gereja, pakon kerjasama pakon tim pembersih gerejanta. Udah dibersihkan itu, Bang. Udah Oh, domma. Iya, terima kasih Pak Dela. Itu sudah. Iya. Tambahan mengenai kursi tadi. Untuk kursi sekarang kiri kanan itu udah kita buat seperti yang semula, kursi kayu. Jadi nggak ada lagi yang digeser-geser. Kemudian untuk di sisi kiri yang dibilang Bang Janes tadi sama di atas sudah dibersihkan yang kemarin itu, Bang. Semua. Iya, terima kasih. Jadi, aha do horja ni koordinator ibadah? Koordinator ibadah setiap minggu ini kan beda do setiap minggu. Lang sarupa tene. Horja ni sidea ai ma mempersiapkon parlobei haganup sipartugas bani kebaktian hibridta. Siparagenda, pandoding, pakon song leader, pakon parmusik. Ia ma mengkoordinir ai. Ai ma horjani, jadi mempersiapkon sidea JR, ase boi julur mardalan ibadah bani setiap ari Minggu. Ai na parlobei. Na paduahon, mase perlu koordinator ibadah, koordinasi hubani tim multimedia, songon na dob ipadas hanami nangkonai ai, bahwa bani rapat nami na bodari pakon tim multimedia, kadang-kadang tim multimedia, tanda kutip, lang ibotoh rundown daripada acara na sihol idalankon bani setiap ibadah. Halani lang ikomunikasihon hubani tim multimedia. Jadi dob konsi misalni, contoh misalni, siap manaksihon haporsayaon, apakah langsung tingting, atap dong sela ijai, ai ma dong na mandoding. Anggo dong na mandoding ise goranni, ase ibaen bani running text. Nah, on ma perlu ni koordinasi, koordinator ibadah, jadi pangindo hanami kerjasamanta na dear, ase anggo hita koordinator ibadah, di samping mempersiapkan JR, ase goran-goran na melayani, ai das homa, ulang homa dong goran-goran na melayani, tapi lang dong salah homa goranni bani running text. Ase dong konsistensi tene, bahwa sintong-sintong ma na melayani goran-goran ai domma dong bani running text, na ihorjahon ni tim multimedia. Ai ma holi mengenai koordinator ibadah, boi holi tambahi hita. Siap ai, wahkon ai ma balos nami hubani Bapa calon sintuanta, Bapa Berta, anggo nahkon ai pelayanan, pelepasan, domma ibogei hita, mari kita dukung di dalam doa. Ya, ai ma balos nami. Silakan, anggo dong na manambahkon. Hubani Pak Dela, silakan Pak Dela, atau hubani Bapak Ika, siapa tahu dong na perlu itambahkon. Bere nami panorang. Aku pas, Bang. Ya, Pak Dela. Pas, Bang. Iya, silakan. Adong ise. Iya, anggo lang dong. Iya, silakan. Tingting ma hubani Bapa Sintua Wandris. Ada Bapak Iren? Nggak ada, Bang, nggak ada. Nggak ada. Silakanlah Pak Dela, tingting untuk hari Minggu ini. Ya, terima kasih. Pasingatkon use, hari Minggu ni adongkon hita do horja banggal na pansing. Dan hita na live streaming, boi do homa buat roti pakon anggur di gereja. Kemudian, na mangihut, na martugas bani hari Minggu on, parambilan Bapak Pendeta Jenny Rai Saragi, paragenda Bapak Sintua Alpen Saragi, pandoding Bapak Samas Sintua Moris Saragi, partingting Sintua Serto Sipayung, parmusik Bapak John Herdin Saragi, song leader Sintua Martina Girsang, Inang Friska boru Sipayung, pakon Inang Epi boru Damanik. Protokol kesehatan pakon penerima tamu Sintua Jakarmen Saragi pakon Sintua Surtiani Saragi. Keamanan dan parkir calon Sintua Yan Ruji Saragi pakon Bapak Erwin Ritonga. Koordinator Sintua Sudirman Girsang mangganti Sintua John Sari Haloho. Pengkhotbah kebaktian Minggu pagi Pendeta Hembang Tambun. Memang benami. Terima kasih. Ya, terima kasih ma. Ya, terima kasih ma. Hita domma mandihuti sermonta. Iondoskon hanami bani Bapak Ika mandoding Haleluya nomor 381. Siap ai martonggo hita. Sebentar. Paimahon na mandihuti sermonta sadari on bani YouTube pakon Zoom, bahatni 48 halak. Ajari Ham ma bennami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosa nami songon panasap nami. Ulang boan hanami hu lojaan, boan Ham hanami hu lojaan, paluah Ham ma hanami humbani pangago, ma harajaon. Ya, pasonang hita, martonggo hita. Bagas sada uhur hita, martoruh ni uhur hubani Tuhan. Diatei tupa ma hu-Bamu Ham Bapa, domma dear mardalan parsermonan nami ibagas keterbatasan nami Tuhan, bani haganup situasi pandemi COVID-19. Iondoskon hanami hata-Mu na dob ibogei hanami humbani Pasalmen 36, songon ai homa hubani Lukas 4 Tuhan. Ajari Ham hanami, ase lang pitah gabe pambotoh hata-Mu bani goluh nami. Tapi taridah ma tongon Tuhan, hata-Mu na dob ibasa, iparlajari hanami, na dob iajarhon juak-juak-Mu hubennami. Irimang-rimangi hanami, isimpan hanami ibagas uhur nami, ase ulang hanami mardosa i lobei-Mu Ham Bapa. Ididah Ham do tangkas torang hanami haganup Tuhan, sebagai parhorja, na dob itabalhon pakon hanami na labe itabalhon. Aha na gabe paruntolon nami secara pribadi pakon keluarga, pakon kegiatan gereja nami na sihol idalankon hanami bani ari-ari na roh on. On ma malas ni uhur nami hu-Bamu Ham Bapa, halani Jesus do hagogok ni hata ni Naibata. Jesus na dob pataridahkon paridop uhur-Ni hubennami na dob matei i hayu parsilang. Tarpuji ma Ham, ibagas Kristus songon ai ma holong-Mu hubennami jolma pardosa. Janah ibagas Kristus, tanda ni na dob porsaya hanami hubani Tuhan Jesus. Jesus na dob manggoluh ibagas uhur nami, na mangkatahon hanami sahalak pengikut-Mu Tuhan. Na mangkatahon hanami sebagai sahalak parhorja, na ipilih janah itodoh Ham, iangkat Ham, janah ase marbuah hanami bani goluh nami ibagas pelayanan. Mangelek hanami hu-Bamu Bapa. Taridah ma sintong-sintong Jesus ibagas goluh nami. Mangelek hanami hu-Bamu Bapa, ase Ham ma pahapkon hubennami marsada-sada. Ase panandaan nami hu-Bamu Ham Tuhan Jesus semakin marbanggal. Lang pitah hanami mambotoh, tapi mengalami relasi na erat hu-Bamu bani goluh nami ari-ari. I luar ni Ham Tuhan Jesus, aha pe lang boi ihorjahon hanami ibagas horja pelayanan nami Tuhan. Tarpuji tarmulia ma Ham, Bapa, holong-Mu hubennami ibagas Kristus, na dob mangangkat hanami sebagai anak-anak ni Naibata, na dob manobus dosa pakon pelanggaran nami, na dob durus daroh ni Kristus i hayu parsilang manghophop hanami, na dob ilak Ham Tonduy Napansing, na berkuasa na mangajari hanami, ase hanami pataridahkon mangkagoluhkon goluh na romban hubani hata ni Naibata. Porsaya hanami Tuhan, Jesus na manggoluh ibagas goluhnami, ai ma na mambere kuasa hubannami, boi hanami monang hubani kuasa-kuasa ni si jahat na dong i dunia on. Secara khusus Tuhan hubani calon sintua nami, hubani Bapa Janes Purba ibagas sharing nangkon ai. Bapa, sedo halani pambotoh hanami boi monang hubani sibolis, mangusir goran sibolis ibagas goran ni Tuhan Yesus. Tapi halani kuasa ni Tuhan Yesus do kuasa ni si jahat boi ilopaskon Tuhan. Halani ai pataridahkon Ham ma kuasamu marhitei juak-juakmu Tuhan, na dob padaskon hubannami ase hanami dihut manonggohon pelayanan na sihol ihorjahon pelepasan bani ari Senen on. Iondoskon hanami juak-juakmu, Bapa Pendeta Jaharianson Sumbayak. Ibere Ham do gogoh kuasa ni Tonduy Napansing hubani haganup halak na porsaya. Ai ma na mambahen hanami boi manaluhon kuasa ni si jahat. Sedo halani gogohnami. Halani ai tarpuji tarmulia ma Ham. Ibere Ham do kuasa ni Jesus hubannami, kuasa ni Tonduy Napansing na lobih bagalan hubani kuasa-kuasa ni dunia on. On ma na gabe elek-eleknami hu Bamu Bapa. Anjaha ibagas goran ni Tuhan Yesus, mangandalhon goran ni Tuhan Yesus, iondoskon hanami keluarga ni Bapa calon sintua nami on, baik inang, niombah tolu halak, ase sidea ibagas daroh ni Kristus mangkopkop sidea, melindungi sidea. Porsaya do hanami Tuhan, marhitei juak-juakmu na terus mandalankon puasa bani sadari on. Ham ma ibagas goran ni Tuhan Yesus pataridahkon kuasa ai bani ari Senen na roh on. Genap ma sura-suramu Tuhan, ase sada na ikat hubani kuasa-kuasa si jahat boi lepas, marhitei pelayanan pelepasan bani ari Senen on. Tuhan, on ma pangindoan nami, tarpuji ma Ham, halani Jesus ai ma hagogok ni Naibata, na dob manggoluh ibagas uhur nami. Songon kesaksian ni si Paulus, adapun hidupku bukannya aku lagi, tapi Yesus yang hidup di dalam aku. Sonai ma namin pengakuan nami sebagai sahalak parhorja kuria ya Bapa, ase taridah ma hanami kitab Injil na terbuka bani pelayanan nami, bani horja nami, ija pe hanami marhorja bani tugas nami masing-masing. Bapa, ibagas kekurangan nami papansing Ham hanami. Iondoskon hanami goluh nami, keluarga nami, niombah nami, na dohor pakon na daoh hubannami. Pakon kuriamu Tuhan iondoskon hanami pitah hu Bamu. Urupi Ham hanami Tuhan, ase boi itonggohon hanami haganup kuria na ihaporsaya Ham hubannami sebagai sahalak parhorja kuria, termasuk juma tanganan nami. Tarpuji tarmulia ma Ham Bapa, ibagas sada goran na jenges, goran na berkuasa, goran ni Jesus, hanami martonggo roh hu Bamu. Ibagas goran ni Tuhan Jesus hanami martonggo. Amen. Riap ma hita martonggo songon tonggo na pinadahkon ni Tuhan Jesus hubanta. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai na mapansing ma goranmu, sai roh ma harajaonmu, sai saut ma harosuh ni uhurmu i nagori tonga on songon nagori atas. Bere Ham ma bennami sadari on hagoluhan ari-ari, sasap Ham ma dosa nami songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajoan, paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon, ampa hasangapon sadokah ni dokahni. Amen. Jalo hita pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Idop ni uhur ni Tuhanta Jesus Kristus, pakon holong ni atei ni Naibata Bapa, ampa parsaoran ni Tonduy Napansing ma mangkasomani hita haganupan. Amen. Ya, terima kasih. Salom ma hubanta haganup. Salom, Bang. Ya, salom. Selamat tahun baru. Ya, selamat tahun baru, Kak. Oke, saya akan tutup. Shalom. Tiga, dua, satu, shalom. Shalom.